سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. كمننا أجابي ننتودا سبح لله ما سبح لله ما سبح لله ما أنشك كم دارو أسنيا فسرني من غاي سبح فوفس سبحان الله يكوني ما لله الله دعني ما فوق به في السماوات كم مدي والأرض أرنيه كني تفسير هذا تفسير اللندي سبح لله ما فوفس الله سنودي لله الله دعني فوفس سنودي لله الله دعني في السماوات كم النغد والأرض أرنيه سربنا ترنك كتا الله دان كتيغا مويكم سبح لله ما سبح لله ما كي حتى جرى كوي وغا قنو كوبينو منو تني فسري تسوني كان كان كدا ما تنو تو حتى جي حرسا سوني كان كانجي بينو غان كنا كيبي سو الله دان كسبي كما ادا غا ميوتو اغنارو سوندو تورو غنا مونتا انا تاو سوندو فوفو سبحان الله يكوني الله دangane aga kamputo nyide aga kamuda ganyir walla fofo su senondi aga kamudi magani yeno Allah daga har so ni kankane ke amati ka fo wayran kuno na tilmu ka ona tirke katta ken kay sabbaha lillahi ma ke so ni kan be kununga kunan nan kilun to sabbaha lillahi ma fofo suda Allah se fofo suga dunadi ara Allah senna hunkoy gillangana fayinde katta kemboy sabbaha lillahi ma fofo suda Allah senna hunkoy kenga agar Allah senna hunkoy fi samawati wal ardi kamunde aduni yeno fofo suga dunadi ada Allah senna hunkoy gillangana fayinde katta kemboy fofo suga dunadi har mar min ngana fayinde katta awan kandana na koyanga nanti Allah subhanahu wa ta'ala jaga kesen ni baka mi rasulun nakasi kanani kimma kinyana tanda Allah waranya hakedi angada foke be wari tunadi angada tage kibe wari tunadi angada taga ni guru kuben wari tunadi kunda koyina tijaga Allah subhanahu wa ta'ala senni baka mi redu nakasi tiga mo kono so anani kilo ganni tafsir kenda سبح لله ما فوفو سودا الله سبحانه وتعالى سناهم كوي ها أننا فاين كتا كيمبو يا تسميرو تغسي ما كيمبو غنيابا في السماء يغاكا منيانو غندي والأرض يدا غنيانا كند الله سبحانه وتعالى سناهم gilla gada Allah subhanahu wa ta'ala sennahum koy angara tunanti Allah senneni kembe annati subhanallah sennahum kita senna ko kebe ga Allah da kita ngara kebe ko lillahi kenna ko daga na Allah awa ko ku ga tafsir kebe ko no oda mana nya ko ka oda ho nya ko oda urenya ko ma mana kebe an kawan tangana fofo wari ken angana simmida batte angana tunati kebe kunu nya renga kewin kandana nanti Allah subhanahu wa ta'ala senneni baka me resuma angana kentu timma biani kembira annari kawana tu wallahi Allah tinni baka ho maka sabbaha lillahi kembira anken nati subhanallah annan kin subhanallah ganan tin dawre ni mani annati ngara fomu kube no wari dunade kurin kanda katta kamanne nanti kebe kamanne kebe na kasinte la baka mega do fofu su parce que ala bantenni kendi qaga qana golle be war kendi nanti subhanallah sinahu Allah kana Allah gati sabbaha fofu su subhanallah godi lillahi Allah dangani ma ken fo ganya ba fi sama ya ga kamuni wal ardi adoni yeno walla sabbaha fofo subhanallahi godi lillahi Allah dangani ma ken fo ganya ba fi sama ya ga kamuni wal ardi adoni yeno
ada ken ko ti man gai aga din tege fonu ngare na gara fonu ngare tuna da gara kumpa ina tuna ti Allah senneni bakka mega suma ke pallariti sabbah lillah walla subhanallah kembiri ona danke kam kamananti subhanahu wa ta'ala ati wa huwa al-aziz qoronci kikam al-aziz araniyin tunka serempo gabe nyana di tage fonu angal laba fi gabe dama qadi mangana kinya anna qura anga fi gabe na tanal mina hunu nantinga na kinya ke wakati ke gana ni muyonga ni ke wakati na da barniya angana kiye kinga kengol lanna ko sakontara gabe na tay miskina hunu wa khaynyar ban na tigana foki te gana ban nay wa kuda bari da foki ta kayna ko sabode kori nyandirati العزيز أنا ورنو كسوا كروسي ألو الحكيم ودون أراني أنتم كان الله كيف القرآن قفتي بكا قول سما الحكيم فينو نياني مغسرين توانا نيان فينو نياني مغسرين توانا نيان بودو كانت الله أراني أنتم كان سرقا بيوان الله بفيقا بيدباري خامنا بوتا فيكي دباري تاونا بسطي أدان كي قول لك كي ينقوني هاو انتنا قول لك ke aman kantin aketa anda fa dingre ko man kantin na ha yugo da dinkanni arani nyana galati wo fofo da barna raba da barni kagara kibe da barni ereri tenta hosul no kuyi al aziz bimana sir okuwa na okuwa ke tuna be sa ngena ba ngana tinna sogoro la ba sogoro ngana tinga fofo sogoro la ba sogoro kame ganari ntoko ke wani itini mani al aziz gandanu nga al hakim gandanu ngata finu nyangi mo sire ntuwana kem manke kenga ngana manke kenga ta serebe gana ngolle ke kamatina no hangara kebe da baram golle tuka ereri gabe gabe wangolle ke anga tanga kebe da baram panke da anda da bal ka ereri gabe ngaro kengere be gari ngade mani gandi manka al hakim hinu nyangi mo sire ntuwa kenya ni manka sasa Allah gati wa huwa akin Allah al aziz araniyen tunkanna kin Allah ganati wa fofo da barni jaguwa by force ana ken da barniya agana da bar kaga di kanga na risiga golle ke kamma manni megati al hakim hinu nyangi mo siren tuwana nyani kebe garake golle da barni agati wa golle be da barni al aziz araniya na nyana da bar wala kamme golle keno wonde kana gara cross ne be da barni al hakim hinu nyangi mo siren tuwana nyani ke Allah Allahu ala wa ala ki ndake amu suni ka kallaba pour que kunan tinto ina parte to sonu o gana fa indi kata tuna ke me hatta gana ni amerika ma wotana e cross ama sirga be waldo sembe horu ma kube no har yokku nyanga ni wala yokku kura wa sembe ne ka hikmanti ma kay hikmanti hari telephone ya amerikin telephone aro telephone ko tuntu taba agolli mo wonda igayo kebe da barni ira wasa sa rawa da barni ala azizun kama bimana araniyan kama ina da bar araniyan kama akote ina wo intina khairin man geminna al hakim finu nyang mo sel tuwa e kontono kembana e kontono kenya parce que kebe gan kwanti kunye men kandana ni kunde maidan ke golle kama araniye ke golle kama ikande nan kwana mo kenno kame e konto kenga al hakim e konto kenga amma hatta dunatun kanyugo ibe gana sembe kitata gatun dara unda barna gatini khele bunda na yiwa fofu sula barna angana wa hamana wakati bi atamus kembere sabaha onati kamanen dan ketiga be hatta duna ketirin gasa qur'ana karanga ngana ci qarna daga ko ngana hasaran tuli kan kallabati kan tinu busoni ke kiyama sinu ba ma qur'ana ke be ngamu ko ahsaran bi boy kebe watin kana qur'an karanga ngana siga gana tanda sasa sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa huwa al-azizul hakim hatta janna kanne muranna sauke kama anna so ni ke muranna sauke kama kile ga ke manan tundan tundan ها سبح لله ما في السماوات وما في الارض كمري كي صورة كم كتب بيتشكا دغنا فوفو كما فارن صلى الله عليه وسلم
sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizul hakim onda ngike aya ka ke sura kundu kato be chagar nola dandi o gana ni sura su pana gariti qissa be boga diga mukin kama farin sallallahu alaihi wa sallam aga bugu makka na daga madina ada kabila musiki du kami yahudiyan kabila no imman ka qorbe no ga yahudiyan iho hana wadi likunga banu qaynuqa ado banu nadir ado banu qurayda ku kabila musiki farinda kunni arini madina ada ladu lagi do menaga nanti on tanga jana anto ga jana o kunta serede mana kebe ga mulla nan ke fari ga jana ke fari kan ta serede mana kebe ga mulla na ka kunya hudiyan ga jana gelli tambo ganani nga mana gura unno walla diyan tugandu kadinde moni tugandu kaga kalle nga na nyoni tugandu ida ladu chakwa kama ulaidu wido menaga farinda kusikia kabila no kusiki bi agari nyino kabila yego wono makinda faringa je kemma du billahi du yaro faringa kabila tana wono ma kenda laydu tawido faringa kabila tana wono ma farinda ku katabaka debe kemu manyalo kabila tana wono ma ada kullaga na kun kariya hono ada kumara kun daga rilaka ku kabila no hata jona ko to fina parce que aya ke sura imbe diga mun ko kiro akam kato be tiga fofo kono ona diga mun kan kam ina hom pallo gada sabbaha ke o gada kada ha klen to mi o gada akendo ha klen to mi hagare ke dube no kanu sabbaha ke no gondi aya gani fofo subhanallahi korima fo ke be fi samawati ga kam mun al wal ardu yin wala sabbaha fofo subhanallahi korima lillahi alla da ngani ma ke ga kam wal ardu lillahi alla dangani ma fo kebe fi samawati akamu wal ardi yinwa walla sabbaha billahi ma fofo suda allah subhanahu wa ta'ala senna hun koy gelanga na fa ni kata kempoya kenya ba akamu daga nyi nanga na fa ni kata hayni ko posre awa koy na ta allah senni ni bakana khasiru me kasu kembiro dan ora ram pakle ko ni ke ko be banu qaynuqa ikunyi sembento nya yahudiyan sunju stress sage ni ke kabila banu qaynuqa ikungol lenyi mane kay madina no gondi igolle onati tagawo ini iwakanyin qajana iwamme gunda barni wakafa gunda barni wakim panu barni wala gunda barni ay isembe nyi mekoro masaga mu mai ga kita okunati marse mu mai ga kita isembe ngoro isembe nga akoro madina no gondi farendi ido lay dunta ila widunta ntapendi mane gai nkenta ka kunga jana ka ga magi ngaja nta serede mana begana mulla na ka kunga ja ka ga maga serede magana mulla ninke gadi dia begana inga ga ni tambo nga kawanta nin chorom poron tambo tuga ngana kori nda ka suna mede me ka ga kalle nda kana mede kiani tiya ki odo mena iti basunda ko tani ga tawni imar sen no gondi isagani silaminu nyagare ko kusagirina ari gaji aga gaji no gondi ari wari kamano yahudiya no nyene ko ke bane ga islamine fare sahaba igusata da ngai tiya garke da ngai tankewo man ga ko islaminu kaga kuira me ko pakadu ko na ga kuira musis na kadu antanya pinikera me bakandu ya garke gari gaji amari titina nchefe iga kundi ga muhinde illa sagana na tiga mukuro me gollendi yahudiya bana ko samundi bawna daga ti harake fa nairan kampe kera gana wasa satu ya garu kuira mu kampuku aga banga me kacce nyanyi ne iga e temati sasa ga luga gannen kam surtout kengana ya gari mburenga ma kendo ira me metti saka kendi ngono nyanjaka ido age go se ko itaka katra bi cegi ya gari iya kenya ni aga yagare go yagare ke gajji kunga yi golle su igo su adanga na wari me aganga janatu go bananga jana sakalle ma antaru ni dan nan kafa ba
ada ga jinu muno nulu ndana sabuti adina kan itani go ana maka kunne go illandi ada nga gajata aga kumento honina maka do su kenni sakalle magum ka anan kuma na kenni ata ngare go kuma kengata anda hero boka ke goran ke go be kunu ngar ke kesake ko ke kundu ke ngato on palle ke o gari bobu aga ga bugu ya gari ke usare gari ke ciku ti a ke gari be anga mu o ko gara sefebe mu go italo yo su na gaja ke ibe ga na gaja la bobu na da gaja kafanga ke nyana sakalle ma wona kutana ati kele ni kunni miraji ado ari ya kime ngatu ye ko kena wondi risori gaja ngari na ya gari ke ada ga jinu muno lo ni boira de ke aga na gaja ngana jinu muno ya na asam ya gari ngara jinu muno lo ni tirni de wakenga bana ntima na kana lakka tirni de wakenga na tana sakalle ma wona ke iti oke ko ay be se fedi aga ko no ati ke ga nya kengal halaka ma ada ga ke ida ga kembu te bito ilisi iga tunan tabu tembar ni yanka igaro dro kube no gara kana juman kota ngira kulluben do kufna kulluben do topum be no gara kana aga nani sakani kufna kullel lo ndani dro ko kullul lo ndani muna korel lo ndani topum lo ndani kawasinu lo susetunu ani korosu do ngi xanni ani isa quran ci ni aya ga ni bojo ma ana so nani kitul li memu da ngasa bana ati ni kundu nye la garuma makasumu ma ti ya garenda harina ka so na ti la ketir ni keni har mare mi ya mama astaghfirullah wa atubu astaghfirullah ha ati na tirni ma har mare mi ke ma malaika ay message ati ya gare ke ille nan tubi nan chage kata Allah ati hari diga mo ni siki kana mutana mu ko dada nda honni so na de keta gelli kata mi taga takalla way pour que na putinne gebe gano ngade na tuiso ndo be ni ma wono mantano ani ana kemmu di ni daga hadiya ba yo kuyo ko se wakati lo kabila kafa kuyo ko se wakati ko tsibi da ha subhanallah wa la nyaga tiyamba inshallah kenya ni banu ya gare ke dairan kapella ga wasa farin saba ya igdaira men ga sadima be iri man kha kulli ya gare ke ga gilli keta boyri tara mai ti kafu nga kuyi jabu be nuro ndini kaga kuiran ko be nuro ndini man kana har kusu kaga soron tappi ni khaslan yahudiya bana kusa daga na ya gare ke ra men ga sata bu ya gare ke ga giri aga tini yo kumti di ngiri ya gare ke ayra men kusa ala wa mu kusa yagaran kusa qaru na tagari lawran bagan qarin ngaiba agar ken qaru ida bari islam yo gona atro man ken wuru tel karam igo be gara yagar kira men ngasa islami ke wuru tengar tagara tunan tikari sanda odanke ari yagar ira men ngasa ku aku sarraga na sampa ken kusa yan sababu ngama kan adan ken champa kusa yaqigo ke kan ara yahudiya ke kan yahudiya ke ga kara yahudiyan ko ga jama be ga noma e ko sari kata islami ko kebe gara ke go kan iri kata islami ke kembatte di kafadi da rakka tumi ga kan silama ko ni ke angana warta tora ngamme kamma atira anna bo ga kamma ka amma fasande be ko kuma kallenki angara mo islami dure ngara ime hasande da balsu anna to haiti ko be ngana bidiya dun ko wallahi yang pasani na kuto ho iduna serebe gana mungu daga hoko senegali modin kudanga anna hoko walla anna atiga miyata ngera kenga reserenta kenko ninke dan ngera tora be wando kenga igara sempete ndebe rinke do kenga kedo seranta bo be gana mula na kenka sa banna wa baga na kemri na ra kenka sa kuna igara kuma be rinke kenchine matu 2017 ma 2018 asine ndaga yo wachunje na utu Dakar do kokina kendo fast to ni daga na kunya irin chawde ke kunna no batran kuma ya Allah ni kenga le yin to ni na do bani habati na subhanallahi bani ko tisebe kanta ko naga daga langa bulanna mun diga me kila ka kunya tenka ambe ki ter garama ke de yato ha subhanallah kembri gara ke islamic kari faren tati yahudiya mu jambe parce que la du nyano kuda kana ki garen gaga ka kuma karaira minga sana la ko maka
silami tana gira ra ken ka tumaga kal kaga kal ken tilan bari na ken kai banu kainu ka e jamba e joppe kundoy igara yagare ke lamba ga ni timmabe igo be gara yagare ke ra men ngasa silami ke gara muguta yagare nga qarun na tikari mira men ngasa gari ngai be magani ken tilan kusari na ken kafir ga na samba magaka kafir ke kalle yahudiyan kuile kili gari na likaf kencila mi be ga giri gasalin karni igara katumi gaka kembere kita gajange ngiri islamin no kafir mun na farelli giri arikatia ani dina ga mankan kore nga sirsi himpalle gari ke al halakama farenti atilay mi nyani kila kala ntaga ga jana ga tinga jana serebe kanta serede maninga jana nan kam nge ganta serede mara ga ga kawun kam mai ga jangi bo kagara kebe kari sasa kawatu ga sirin pinamba ko kembire farenti sasa ke hinu nga kundu esu igana hakalla parce que fitna be ga giri kundu su iga ma kitte taw taka futaisu karni fodan da bari ga be ga puro take munafiqun kubi ogati madina no gone munafiqun ore be wano abdullah ibn ubay bin salul wakati so ga diga men kono wakati so kebe ga tire ni gonda daga di ma tanji ina mini am pasunta ina farin mini jikutem kenji kubana ne wa haya kinki kenga daga da mun anti farendo yahudiyan ngame atiwi kal farenga tiwi kal munafiq ku manken bo kebe ga salin do faren batenga aga jakka maga do faren batenga aga sunu do faren batenga aw runtelika ati farenda ngani ati ngara kebe mu tongunya ni mamane hali ndam wuci tanken tango ku yahudiyan su kal manke nyaganti kamona ati sere wayron kunne heto nyaay kil kuntu kamosti kilo ho ada manan me gawen dullen do heto tanga ko nyana su anke na kunya kallikun ada faren lagati ko luma ayadro ki xanne naraga na jonko ma farenga bitne maga kire yonki ngati kempallani atinna kunati Allah itakal anga tanga kubenu kalli kunta kalle anga kebe nyana kenya oni khata imbo de bekede ha anga ti kalla itakalle munafiq ke sigi faren kani kebe ga sali do faren ga sumu do faren batte atinta kala sai ke kuna le munyen kuma faren ti sasa ke yinu ga kungoy kada ga no be ga linga ka madina ke hana ken to pinda karanta to ko madina ati abdullah ibn salul atanga ti kuwa na menje kuma kuwa na ankaralle mumma ankaralle mumba fare ni langa ho ga bogo madina lo kedi ya gel kusoro kundu ho ga bogo gatina da ngani banu qaqa anafa kembere na utukunga ho maga togo kunya wudiyan no goni maganta fare langa nengar suroga banu qaynuqa maganta fare langa nengar suroga suka sine makara bana besu banu qaynuqa kenta ka dunay mari lew fare langa nenda suroga suwan karala hon palle munafiqi kati fare ti karna ni khadara bakka keni fare kudi fare nga jalle moy gona awagel li fare nga jampilla ni tananu watin kunna banu nadir sura ki haytiga mu suraka banu nadir farama sallallahu alaihi wasallam ko takite udi nga jange pal ma padri nga uhud nga jange pal ara tanyire qarangana adi wutu qur'an qarangano ni tabu madina no ko tasugari intele kunne ni na suwe na suwa kaga andage mu jonko be ina miskinu ina na fakani na ta ko bisde ni ga qur'an qarni ga suru qaram ni qur'an suru ga qur'an tangani inyi kunda ibire mo man ni gati ko qur'an qarangano tanyire qur'an qarangano kuben ko qur'an tu sahaba nun to mon tangi kamana to qur'an qarangano ni idro to ten qur'an ka fare ni girni nan tin daga debe di daga suru kata islama wakati mbegaraga
iga kenno woni daga dingire wati kenda bi'ru maun ira tanyere ki qur'an qaranga ne rasul karim wa fare saro iga rasul kari sere bano wono ke kusaw ima ken kita aga illante ngano soro hilligem akembe ga wure ay illante alo soro hilligem kenna kembutu bu intaya ne ra sahaba non kari to no wodi tanyere sere be bo kube no gari kari ido kusuna de bi bano aga usa khali kun toro fili ara soro ko fili la gari kari agari kari kun toro fili bi agari kari kunta kampe kube no gara sahaba ke kari kunta kun toro ta kampe din ta kabila bani kempalle soro ko fili be no gari kari kun kan soro ngiri kata faringa nan tan sahaba nga ado soro ole mun toro fili kari kille no o kule mun ku o ku kabila keti nan kube no gara sahaba non kari kube no gara sahaba non kari kundo ko eti bani ana fam sulugu nyano kulanna o kuntanga janan to kajana sasa o hagari ade ansa baba ne kebe ga wuru agara ole mun toro fili kari sasa ni tiyantu ba tambo be gari anna farenti basun tari wa watu kana futundi kalle na ta amadu to paske butumbu nyana no gonda agara wari gara tanyire sahabancu kari jon no gonda ken to ramadi alo sere gana ge mu ku benu gara sahaba ke kari anda fam ado ndo ku benu ga ge mu sasa so bakade bi banen ken butumbu nyana agara ku kari farenti ndugu ngan ankalen tuba kemballe faran ligira da kati ikuna nilemmo irati kuna banu nadir o dangi banu qaynuqa ora ken ko faran gara kubenu langa suba kara ku kibari ni way keni yahudiya hillan ya kabila hillan nu e gatu kubenu da banu nadir faran da kati nanti awa nkuna nilemmo nyana kan nsahaba ngara rasulu ilikai sasa ya gari nanti na diyan tuba hutundi kallendiya na tambundu korna mede ya iti faran da tikilingo kura kiani angan tagari ke kono kudangani onya tuna nanti jaga ngati amebe kona ndola ntuni bana oda ntuni bana awa iti farende iti tawere kunne anno dugo waitere mewari hakke be ganona ngake faren kusa tawu kompontige awidu yugo sati awa yugo ke hay sasa gajangi ngakado kebe naka awa sasa kuna mbaga dukta kai aga giri kama ka ke parasita anime kantaka kita sere ke hay kin tamu itono mayna iti khaisre bana ginya daga sege kamuno ana kidi ngulla dinga mutana waraka ma kusakarata ban soron nan tuma kana yahudiyan ni ko abada bada jambantunya iti kenjo ho wanu ngatin kuneti allah ya ti kaga keti gambe kono kaga na ti kawo keda bani su nga kama ketu mo gobe nga tun ka ketu mo gobe ama konada ite nyapi bakko ikri bakko kam o ka kebe da banu kunada bari faringa tawu komponti nga widu ko akemma ga yaga daga ro alsikai igan qawa isaba ngare ko kebe karina tambo mutu jaga ku pay farin kan lenya mun den tabba ida metini ndabari na patunda bananti faringa kalam bani wonu qawi ngano kenti gero iga kendita kama nenda ko faringa atanga no kebe atamma girere sasa wan kulankar amma girere 1 minute iwan kulankar na muhammad anta warake iwan ni kolambar ankar fare kenta wurai ta gira na madina kilin daga nan aro sahaba ya goge aro sahaba ke age farenti minna timbati de madina ati anya ka mo ati mamute ni mara ka kwa bangena njiko ina ande manga katu an sahaba ntambo ati inin irin ta hunda na tinnidu jaga yaga nyin kallen ya dukute nin karita ba inamla nin kalliya kamar da ko ina tinga ma jimo min kulan karma sasa ko kenya ga sigi daga na kuna su tingeti sulli i kabila ke banu nadir tingeti isu sulli igara kebe ko farenda kime allah kinya ndina nanti tiyu kulan karma awa igari iti farenda wajga ko da farendo abubakar do umar wanda iti farenda minna sahaba kebe daga ke mati ikero farenda ma wada na madina itina daga madina tiyo ati ilo farenge mo ati kama nenda kuli daga nanti qati qawin ko lankarna farengiri kama nenda ko na haga daga sasa ati khasulli nyimina farenti khasulli nyimina kem pallen kita isugiri na daga farenti kita yahudi afube logi ko no banu nadir iran kabila qorunya gari madina farendi de jage mo sora ke diga mo ko kam amma banu qaynuqa
ikun kun nyame na palaki ho sun ta ikun kabila fu ta kaduna kabila fu kabila illa dike kunya ni banu nadir kembere ayu kani kembere faren kibari ndem palle nan ta ngiri bakata wora kay banu nadir ira kanu apurina faren na karina hoyre ndai kollali na kulankara kama nengara ko faren data faren da sahaba dum kay banu nadir dum gonuma nanti daga kuni daga nanti tinketi sulli madina iti man gancal igo keta ti do farenge mo ati farenga kamanenda fibari kaga ti kawa karni kamanenda kunana kembire daga farenti sasa ke kemo bega ni jambanta hunya ga kama kaga mulagani nya kariki ndabito tammi kina gai ana debe ke wala bito tammi nda kenkina gai ana debe ke to adi mankenta ko diga mo domi imankenti basu tare o de bengal farenti bagasi sugal linga kada yokke sugal linga kada suutu bito ko tammino ko kana sugana mo be gande iti basu tare idaga en palle munafiki qore kebe ga madina har sai ku banan neki kebe o ga de mitina tirire aga tire benna ngan daga da ma busi ngena mina ko songra fare mini jiku tenkine asre banan ne kadi atrin kadi agara mu fare no yahudiyan ku kege jangega yahudiyan tanan naka ara hare mun ni ngara yahudiyan anti ida mu nanti kewa garo sere kena kadi kewa garo igo kena kadi nan tati kambu ko kade ben no gondi kambu ko kakanu ni da bito tammi akina kadi kana mbugo bagasi be kada ga baka kada ndaga kembire atinga ibe konna kada kati fare nda kata kan tabak kati kan tabak kan daga no usu zami kama daga no usu o mata ka utai nke abdullah ibn ubay ibn salul na ujunu filli hada mare bekinna gai ina daga ka kanu kudi na mabeno fare ngana ci waga gajana ndam ku ujunu filli hada mare mi waga de mana fare ngajana kana di sahaba nu tubro ka baka jamana kide sage ga din ke ba ni de mande hitide banu nadir ado banu qurayza iga waga de yahu kami yahudiyan wani gani iga waga de kabila nusiki kuntu wagili warna gani makaina gani ngew dunum peliseri ado banu qurayza ado qatafan iga waga de mande manya su siki kayne gay binu nagato kabaka kanu farin kana kembere gir sengara kemu ta usan na tero munafiki kedigan ada haren kay farin nan jandaga ko nada nanti agara bitota mibe kino nan tombo go debe o kanu no goni o mbogo na te madina manga daga ko nada nan to ko anyoga dunya kasaso mara kana usu ono batte kiade ro mara kana usu ko amana serena ngadi go geligo ngana annal idiga mo gen katta kenni faare sallallahu alaihi wasallam faare igelli gara giga me to ko faare da faare ti allahu akbar sahabu na takbirun ko dawata kempalle faare ta cha ko rasul daga banu nadir iku ngayde be kira sangalluwa ida sangalluwa ibe gara na katta taga yukarani allah taro de be haranga na kanu anna allah taro de be kummi manya na ngana tanga yang kanata kummi makedi kunan kamai ida wankal dino ngalla tisene kam ida la sikino ida kengal halan woni kembire kummelli gimaga ida haren kara abdullah ibn ubay ibn salul abe ga tiwa fare munafiqu mu kudde mana utumi illi ada mari me purina fare ngaja ado banu to on kadi banu qurayza puri soronna de maro ko tafan puri nan katu yahudiyan de mayna fare ngaja a kembe gari ne lu wona to utumi illi ada mari me kinnya ima hada mari haris de pani ma wara gara khayya nan tikun ndagi de man puri na fare ngaja yahudiyan kuma sere suwari a kembe garanya sababu ngami ga siki fare kana ima banu nadir way gawari banu qurayza gawari ima qatafana gawari ima harib bani wari madde man rasul aga diga me kenya sababu ma ku ga siki fare kana parce que fare tim bogo era bito tamna kine bogo de be kino
kam munafiki ke kati maga bugu injiga kani parce que kini de mati hada mare mu na farenga ja kenda ya sababu asigi farenga aga ga siga kani ngada kebe gati wade mana ken kama kada munafiki ni kiya badaba ado yahudiyan ci kubani farenga ratunanti kukundu intaga bakay farenti gara man gada bal farenti gara farenga ratunanti intaga bakano malew taga baki kanuri farenti ita marube nu gairano itire me sugi maka ari tukura ga kana kutu tamari tine sugi maka ara tamaru musu sahaba nu ngara ni tamaru na tamare en toppe ni tan akanundi munafiqun nun dawe aw aken qati yesrundi dina o kamata wasrun tamar sirul laga na yusopi to munya nandi gaja ngin nando yahudiyan nyana kay itugo nangi soppi ni anken qata ni surundi na munafiqun dawe me karuka ida o me karuka makama nenga tini kebe farengara kebe da bari farenji me golli nyamutete o wagar da bari ke Allah tuni na gar da bari warne aya kin kan ati farengara ho da bara itte sukutu gelala silinga ma torenga farengara itte sukutu re farenji me ma da bari tite ngeni indu ndellay nki Allah na nyamare nan tala da bari kemballe kenya imme maga qorono munafiqun kutiga minga qoro har fare kananu yego debu yego nanti aw fare wora kiyam no tanda ando yahudiyan ngame gandi tutu kamane da aya nyanka nanti ay fare ma kewtuti indum tengay nki Allah nda nyamara gara fofo da bari tugo kutunde nki Allah nda kembe banu na gwi tampi itu kutigo onti maga ibe gara kata tampi lelo hopito fare ngari nga skide be lakene ikaru lakene makatu baka igande taru igande tabaka dullengiya farenga kama itamaru kutu yahudiya ko gara duna tsada ke perni ikaru kudiya i menu sage ikaru kuno ni kite yakran yakam kuno karna ya be gana bayi singa na bayi ki bono ibe gana bagasiri wala gara ko rawtu anabu keta hiya le gapite ti farinda saso waya kanan kite wuri angati mo su akono da wada gara farenti awa nyingara bito tanna kina kana ndi kana kabaga sumu na ka kabar karin kuto sasa ke bita bari peti nda kenya kina bita bari peti kanyo go mungal laba kebe mutu bagasi su haljo go mungal laba o tada gasi sinu ndaka hawu kadi saka kama ndinda ka kado bagasi su go makata daga kan ta kay lener nan ta warni kuto to parce que nti kambo gwa karin kuta bito taminda kenya kina kana kabaga su mutu kana ka kabara gasin kan inga nya kundoy sasa ken ko ni kabaga su ku kanyo go munga katu bi aton ta kena banu nadir haga bu ku ne daga kembere shankina daga shami jamani do iraye daga badru daga na bo isanka banu nadir lo inyame ku kempalle farelli Allah na warjaga tankara ge me nduruke ar ken ngari batte no ni farelli saba farenda ke ado tankara ge me ngoni farenda ken ka kiti batte ado kamosi kitanna te kaba farenda ken ka kiti igara bagasu kutu iga konto kutu benu dengene ku ida kunyi farenda kunyi maka kombo ko banu nadir batte no amma ko da keri no Abdullah ibn Ubay bin Salul ayanda keri amma ko hay kisa hilani kisa sikani kenni ganni banu nadir o hagara kisa hilani yako banu quraida ayani kisa sikani banu quraida ke ku maji ko ota ko kay ko mari taga ni ndaka nona diga kenka parce que yahudiyan ku desi koy isikian banu nadir aro banu qaynuqa aro banu qurayza isiki banu qurayza banu nadir banu qaynuqa isikian banu qaynuqa farinda kunya langa diga kara banu nadir farinda kunya kata bakije bu kunya ntakhambu agara nyagara bitota mikinu kube yaga kaw garri la garibe kenyel banu qurayza warni kenga ko mari nyamla na suko kala maru tana kembire sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi
wa huwa al-azizul hakim ki hataji agin nanga ki hataji yemme suda aharanga madeguna to hotare ke mo mantu no len ko xempe kay ke wase soni ko xamnu ko benu gari ko la lanna otana kitebe gay xet ke wa sallallahu alaihi